a o mātou iai pēa i le soifuanga nei. Le tua, ia vi ia lava lo swafa e whawawau. Mātou walau atu le nei fiafi a mātou te le i atu fo i le whanua e whaiala ngā luenga mo le suoto sina. Le tua mātou te walau i atu o e whaamolmole se ia lofa. Whaasafua mai le ngango lau fio e angi mai le tua i lunga o le funga ele ele. Ia whapena o na whaasafua ai finangalo maloto o lau whanau e tā pena ma saunia o lātou finangalo mo mātou loto. Ina ia whapena o na ngalue atu ma tā pena ina aloa nganga pa ia o mātou loto le nei fiafi. E ngā lulue atu i aile tua e whaia i ailau ngā luenga le nei fiafi. Whapena o nao ngā o lau upu i o lātou finangalo mo mātou loto. Whao ngā ina mo mātou o langa whale nganga le tua au mātou i aile nei soifuanga. Tālu i e whaamanuia i au tangata le nei pō, whaamanuia fo i mā ua malau au na nei, whaia lau ngā luenga le tua ma le nganga maua lalo le nei pō. Ia uma fo i le ngā luenga e tu maupere vi inga ia tu oelo mātou tua. Nei o aso umalama e o atu lava i le whavavau, whavavau. Amene. Whatalo whatu fo i Samoa le nei fiafi i lau whasausaunga. Ma lo le soifua maua ma le langi ma. Ia ole. Tātou Paul kalame masani fo le nei o le tutu le Upega ile Loloto e pēna masani e song fuate tasi le tā le valu. Le fo la ua masawa le vali mai e ma le wana nei. Ia tātou te tal noa fo i ma mafuta ma. Ia ma tufa fo i le fionga pa ia le tua. A wālama se whaasiri ngā mālosi whaale nganga ele ngata o lau whina ngalo ia e whapena fo i ma ua. Ia e whaatalo whātua i fo i nei pō le swafa pelo i Yesu le tātua li whaola. E le pa ia ma le mamalu o si o tātua tu nuu i lau whaasau saunga Samoa po whea lavo e mafuta mai ai. Ia e whaatalo whātu ma le nganga maulalo li e fiafi le swafa i Yesu. Whaatalo whaapitoa i au nā le tua mautua fo le tua i so si tō vine. Po fe lava se meo e whaafonga ma e tāpua i mai e fo ni fiafi le ngā luenga, whata lofa atu i atu tau au whi ngā luenga le tua. Ma lo fo le ngā lulue, ma lo le o si taulanga i pia fo na iei vai o sa ua mai atu, le asto na i ma le sa tātou ngā lulue ai, ia vi le tua, le fo ua mai atu, ia tātou sa pati e pia na whenga iai. Ma lo le fola, whaamanuia le tua i atu tau, e tu sai ma le ngā luenga o lo whenga iai. Ia e whatalo whātu i nai o tātou tinam ta mātu tua. E lei foi pō i nai o tātou mātua o lofa pēnā o na whengai pēa ma tālusanga, ma moli tālusanga, ma te tālo. Ia mo tama whanau a Samoa. Whenga iai foi ma whaiva mtiute whatalo whai atu tau. Ma lo le whai o le whaiva. Ma lo le te tālo, ma lo le tā puai. Whatalo whai nisi o lo whafonga mai. Ia e so se atunu o le nei fo i ke lope o lo tātou iai, po whea lava se meo e mafuta mai ai, mai moa mai e fo i le tātou po krame nei po whatalofa atu i atu oe, leuso le tua whina ia ke riso i le suafo Yesu, ma lo le sa i le ma lo, ia o tātou ta ape mai lava i vaenga ese o langi ona o tātou sa i le manuia, ia ai tālu sia o lo whapena, ona tātou wō pēr mo le tātou tanga vai o le tua e wha mua i mea uma. A lofa le tua, wha manui atu i atu oe ma le ainga e tusai ia o le nonofo ai i nā atu nuu tau te iai. Ia wha tā lofa fo i nei fiafi, ni nisi fo i mauta ngase, o nisi fo i whai pui o lo mafuta mai, wha tā lofa i atu tau, nisi fo i o lo ngā lulue, wha tā lofa i atu tau le nei pō mā lo le ngā lulue. Ia whatalofa fo i nisi o lo asia si mai fo i tono nei ai tere o kilani. Ia, whapenao na tāwha whao masia si mai o no tūlanga fo i o mawhtanga whaare karisia e misi fo i mea ainga. Whatalofa i atu o ni fiafi pe a whai fo stei mo mua nei ua e whaafonga mai ei fo nei Paul Klame. O le tutu le Upega ile Loloto. Ia, o nei fo i fiafi mātou ngā lue se tolu atu le matu sal ni fiafi whatalofa sunga ia sau lo tu ma le foi nei po whatalofa sau manuia whaamanuia atu le tua ia atu oe ma le ainga. Ia le foi fiafi ia o masau le vali mai foi ma le au na nei le sunga le whawhengenga ia pasta tuilangi le lua. Tuilangi, malo le soifu mau whatalofa atu le sunga malo lava le soifu maua malo foi le ngā lue le aso i tiutim whaiva.
Ia, tate tau fai whamalo lava lau sunga, whawhengainga poni le fiafi, whamalo fai lau sunga le, soifua lau leia, mai se fai le, palanga manuia manawa ia, so se o mai fai le fiafi, ia. Ia tu lava olo o whapena ona maulunga lau ino masinga ele. I lau soifua malo fai ngā lue le, ngā lue ngā le tua, ia mai se fai ia tiute sa whenga fai la sa nafi ua pe ole. Pe o nafi le sa whatino e fai ia la unanga, tātou i o tau o Leo mam. leo ma moe. Whatalo whatoe lau sunga rwa whengainga, whatalo fori tātou o tunu. O e rompai fo na, whafonga mai tātou por kalami ne fiafi ma lor soifua ma lo foi le fola manuia le tātou o tunu, mai lava i maunga titele, ia maunga maulunga se o lava i tupulanga lau laba o le tātou o tunu, ia lo whanau. Ia vi ele tu ne fiafi lau sunga rwa whengainga, malo. Ja, sa vali ni aso pe sa Ia sa usa vali e sen me usa vali. ol kon kalaki ol ngaluenga e langa lau sunga e te insingia ia au te loa e whaisi opisi ia tu mai ama tu tu pe whaingi me o se vali so fuera manono ia e se foi le nga ole e nga me le me na sa e ngalue ia ole foi sa tu sa vali foi munisio auna ia fa marstino le yaso ia no foi talonga ia e vi le tua ia maler sa vali nges kokol ia ke lu e malo la le birthday boy le o le dida o Pastor Chris Sola malo te lo oi makaukia all ono sfuma le lua le neta le alvoisa feeling ono sfulu lua le net ai se fulu le handicap o net le arga ka kolu pe fa ia le handicap o luingala ua taunga sausa o ma se fulu ila lo tolu por fa ia o le aso soifua ia fa amnia foi le aso soifua o Pastor Chris le aso nafina to ia le tos on suma tolu tausanga o fiau lo soifua Chris ia lava ma unis tausanga stele quale leila uka ia nga tali mai oi next time ia le tua ai ma nei on ma ftanga tos fulu tasima to nei au na ia le tua jo ta ue o felsipi tal no ia share foi fa fita uli ma tuli alto mai pol pai le ia se o a foinga ma wotanga te man malo ia sa vai le sva ngan fale foi le o to fo tu mai ta ia ia le tua malo la vale soifo ma wo langi mal malo ta tu no ia ta to vai ful ne vai te milo sungu tu langi ia te le ata long oka se o le lopo ferme la ki LTV ia la foi mga o lom tua ia ku lanka longa ia la foi ka ki mga o ka lanka longa ia fa se le ala ku lom ku e pule ia li se pule si dom e wa alua e ka milo e ka wo ku lo el kapolo ia ku ai lore nga mo faftai foi le o filfili si tato au i Samoa mai foi mana i o filfili nga foi tato au wa foi fa nga tama allo langi lo sta pena tuene ia o mo nga lava ma famlianga ia o si o tato tunu me se foi ta ua fa manuia i le alo atu o tama fa na o Samoa ia e tau ia e manuia fa nga tama ia manuia le atu foi i na tunu e fa ia le fa moe ia e ngā tol pulenga e maise tamata alo ina ia mo le malosi o tino ia e whamnuia fo i vaenga ese uma ia malu pui la vol so i fua whaale nganga wani i wha ngaluina le tua na mai ele malosi ma le atamai ma le ngawaa ia e whaatino oil ta alonga ala i me alo whaala so ngutui lak mani sa malo ioi ia wani ngalo le wai o le malosi na mai le tua ia o me malapa au noa ma le tua ele ole ale tau foi lau fa mo e mane o lau o lau sa no nga foi le ta pena nga foi si tanto au o te lo peto lu ni ta longa ia ona to lu barbarian ia ma ai lani le to ta longa fa longa te le fa manu ia foi nei tamaula fa penga nga le fu asi o tanto no mi ele tu ia ole a taolo ile ta upu lo so tu lang ole ta ni lu ta upu iva le la ta ia io fa solo tu ai mai ale uma le to ele o ta upu tolu ia no mo folo ta ni lu la tu ia ale ta upu iva lo so tu lang io le pe no ta o fo ile vai te mi le mo te le atu ole ta upu fitu
mo le mataupu valu. Le iei ia whaalinga mua i elua, mataupu fitu lo iei le whaalinga mua tani elu, mataupu valu lo iei ia whaalinga lo na lua. Le ntatau o mataupu ia na sau, o mei an tutupu po o miti a tani elu na whai i le vā o le mataupu wha ma le lima. Pe atu ul te mitonu ai ala la lea i ngole tupu ngai tau mai ngā persasa. Ai o le mataupu iwa la lea tate tala noai nela sungu tuilangi. O le mataupu na tupu ina ua uma le mataupu lima. Lo inga la lea o mai i mataupu iwa. O le mea fo ina tupu ina ua fito a tu lava ma pa pele sasa. Pa fo i papelonia. Ile mataupu lima aisa e loa ile ngō le tupu na tau mai nā. Awa o le mataupu whai unga le mataupu lima. Ngai tau mai e le tū lai mai o le tangata ngoi a tā riu. Ta magaro tā riu lenga tōlua mai makurisa e whātu i lalo papelonia. Le tau sanga e lima tōlu iwa. PC. A lela ua tupu e lola tā riu. Ai whai mai le amatanga o le mataupu iwa le tāti whaitau i whamai. O le tau sanga mua o tā riu le atalii o Asweru, o le ua tupu, o le tupu mai me tai, tau lea la o le tausanga le ale o le tausanga lima tolu iwa, le ana pa ua i papelonia, pa ua i fwoi perisasa, ale o le lima tolu iwa, o le lima tolu valu, le tausanga mua la le ta ua mai le mta upu iwa, lango le ingoanga o tā riu, lea lana, na amata mai ei, po i fwoi la lea lana whai le miti a tā nielu, ia ai le i taitei no o mai anga i le vaitaimi le o mai ai ala uto e fo i tani elu itua e whaamatala mai lana miti le na nofo matustusi le tele o masaro po le toititi lua sul tausanga o tuanai a le ala ua mai e tani elu fa mai o le tausanga mua winga o le taimi o tea ai si uwhaitau ina sina vaenga wala ata le whaitau ina uma whai upunga la whaitau e tau le whai upu e tolu lau sokutu i lang pem whainga e whaitau mai ai la ata atia le wha e o i le sefulu iwa langa o le tatalo a toa ale mele na o le tatalo ai si whaitau mai la wha mole le introduction a le whai mumue o le tolu wha mole stu lang o le tausanga mumue ta riu le atali o Asweru o le na tupu mai me tai sa whai o ia ma tupu le malo kalitaia o le tausanga mumue la nofua inga o au tanielu na uloa ai i tusi le whaitau o tausanga na whetalaia mai e Iova ia Yeremia le perfeta. Ia wha atoa ina ai le whaatafuna ina o Yerusalema o tausanga e fitu ngā fulu ia. O na o whaasanga lea ili ali le atua e sa ili le tatalo, ma le whaatonga, ma le napongi, ma le ia taratala, ma le lefu. Whaftai, mana ia. Lea la ta te tala noa i le miti a tā nielu o le miti lona tolu la lela atatala no ai il mta upu iwa on miti lona tolu o lela le i otu le miti a mata le mta upu lusu mal fao no fa matala le miti ai o le vaenga lea o le manei e o le amtanga la usunga tuilang o nai mai ele fai upu e lua fa mai sa ui loa ai i tusi lo no inga o se mea na o ina mai e tangata nei o tani elu i lona to anga e fai tau tusinga a Yeremia mantau lia foila o le sa ufa mai na o maua mai tusi anga e whamatala i la luifo o le tusi e Yeremia nena e whaitau ina mai nei mai o Iova ia Yeremia le perfeta ia whaatua i na i le whaatafune na luinga o meia na i loa e tanielu le a wha inga o tau sanga e fitu se fulu na fina ngalo le atua e ave ili ta whianga sa uta i tu tonu o Papelonia le la lata na uma to ea ni nei tau sanga uma i le whaitaunga le mele o i eile i le ea fo le tala anga po le tala whaasol pito a le maa nia lau sukutu i langi a mame o le tangata whaitau tangata suesue tangata nei maua mai i le upu lava le atua e ala i le perfeta le atua le mea leo le atupu ta ua fo i la le fitu tau sanga le la ala wha mai ala uma wow i le ana na i eile manatu po le concern o le perfeta o tanielu ona o leo le atu e foi ai ei ona mana onga ei le mena te ele ai la te talo ngala sungutu ilang oka ele ngata o te talo fatonga o te talo fatu ese o te talo e mai se fa manga longa o te talo on behalf of his people ona o le soli o polo inga o tu la fono le tua na au mai le maunga hore palmongo sinai
a o lea ua o mai i wana i loa o le whaasalanga lea o le whina ngalo lea o le tua. Le wa lai no o mai fu i nei nu. Mali. Ai iei la le mafu anga o lai e manatu le fo le ia le perfecto Daniel. E mana umia le alu le tua, e te talo le tua, e ole atu le tua. Ma ave ona mana onga, wa e vai ni te talo. O nai iei mana onga whapitoa o le afo o le. E mise lava o le toe manatu anga i tutono i Jerusalema mona. Fai mese usau noanga i le amtang. Malo. Nana ia tele le sale le ala usau noanga po ni le tūlanga le ole tele o le mea le ua o maua e uia ma o ina i fo i le. I le tala le atani eru fai upelua, le pēne e sau noa. I le o le tangata vo i le ese le maa ngafangafa. I le o se perfeta vo i le e naona. Ba i le leva nga vole o le pola inga le na fai Jeremia. Ai fai maitala tu sipa i o toi mana tu natu tani. A wai lo le leia tani elu le time frame le wo iai. O le o le a whaatau nu. O le o le a ato le fitu se fulu tau sa. La toi fo. Po ile o se mema ngai e kere ngai mea fo ile o le tātou manga whangafa ile taimi. E o se o nga ngai e vonga le mola kirsian. Yes. Wala ngai le te tau ona tātou nofo pauli uri se mea. Abas. E te tau ona tātou malam e o fola le taimi nei. Le o tātou iai. E tau ona su e tātou upo le ale mele o yel porka la mele atu le taimi nei. Pe nga umale mele nga mo e tani po ilo le tangata ngate i loa le lei, a wai a le malama ia, pe ia le mea foi le a le isi whaalinga ia. Fasala. So le o tūlanga na. E te tau ona tātou malama foi i fuafuanga malpoka la mele tua, le o ieli teimi le nei. Lau sunga poni. A wai, e le ngata ona tātou tilo i mele ututupu, i le lalolangi. A lai foi tutono le fionga le li, okay, lo le e maua foi il tatu si le tatu tala noa, i le te longa. So, i laula foi le i peona e ta uar tūlanga le ia tanielu. Se au onga te lea nga moa foi la tau ia, o le tangata kerusiano, o le tangata foi le taunga manga whangafa. I ele manga whangafa ma tilo, po le ale mele fai mai le fionga le li, according to the time. I le time ile o tanto iai. Awai, o le mele si mea whanga lau sunga poni o le whakali le kai mea tātou. E alu warko e tik kia le wakti la tau e alu e le toi whatali. Au tātou la e kau ke follow le kai. Al mele pe ko ke lo whanga pe kau kam whaika ko e control kai. E le ngale whapenga, ale whaingole a fo le poka la mele atua. So e tau a foila le te talo sao le lau saunga. O le o whai tau atu le whatatalo o le tangata lo tani. Bai le ile mormor tanga te lo le leile la va male atua fo ile o te manatu fo I ai wangalo tangata Isara elu le mele pa wal me fa pe wika fe ma ngayo le la umar fiku sa furka sanga ko fo ya e le ima se tangata fo ile o la ngona ina se nganga fo ile fa ftai le atua pe ile o mele nga fe tani ele itu au no ina tani elu ngai lumala malama le tani elu ile anga sala nga fai ele nu nga lai nga whakawhea. Wai le keke ia whakawhea. O le mela le nga whai tani elu ilan te talo le esen mangi o ne te talo lo sunga poni. Pia ngai saungo i whaupunga ma mea nga te talo I tani elu I le atua. Use ko kasiri tangata. Ai o te talo le tani elu nga whai ia tangata umo. Tangata umo le nu. Mai lava le tupu. Se yo lava I tangata ioe. E au whai umar te talo ngai kangi elu fo ile ilona ile loto ne tangata ilona malona I loa le leo le atua ele iai ma se mea se anga sala fo ile anga whaia Isara elu nga le ta ua nga tau la veta ile me ia ilanga te talo lea ai ono leta te e se fo le maa ngai o le koe nga kakalo I le whaafofonga mai le atua ma au mai le tali li kaimile nga kakalo ile una le atua so le matau tia ai ongo te talitono ia o sila le atua ile fo ile loto ne tangata tani elu. Ia se ongo te lea nga mo au lava ia. Manaia. O le manaia fo ia o mea na e taua. O le vai il mo le tangata sue, mo tangata fai tau. O tau taua pe langa ese le taua. O al tau pulusu ma le limo le tusi e Jeremia fai po suma le tasi. O nai taua ai fitu tau sang. Ai a wa levan fai tau ni tangata o I fo e tani elu mai loa. Ai na lata lo ina umar fitu tau sang.
ole loa, tatalo loa, whawhetai. Ngana e ta ole whawhetai. O mea manga o lea alua tatalo le nei ale. Whaatonga fo ia tāni alu i lea tua. Leanga o lela atu e foi. Ai yeile mea e mana o mia ona whai mua. O le alu lea ina ia whai se whaatu e sen. Kai pia tāni alu lea ua alu e pūlau le ia tonga. Wa ngai ta ufa mai whai masui o tangata o utama o utua o whai taulanga o lo nu sai uta. Ia la vea e foi malo pito lumo Israel. Ua mātou soli tu la fono o mātou le foi le tausi fea ngainga ma oe le atua na ea umeia ia mātou tu la fono le polo inga o mātou le whaia. A vai lei foi lea o mea le iloa le mutua le maua lalo le loto le tanga to tani e luma le mutua salamo lana mele le fai penga o fetu o tani e lo walo e pulo li e tong a vai el fai po tolu ngai fai mai o tolu mea fai tani ta anapongi ofu i taltala to e nofo le flefu o le mutua i fonga le mele walo tani e le tua. Sa lo le fai upo e fai o lava le fai upo suma le vale na ufatu la ta le fai tau. Ta talo a toa tanielu fatu ese ma fatonga i le tua. Le fai upo la lua se fulu anga i le lua suma le toru tuilang. O lo o tau tala ma ta talo tanielu i le tua. Ai pa ia tulo ia te ia le angelu le o kapriet. Nai fai upo e lua suma le tasi. Mai na lele mai o ia i le taimi. O whaia le taulanga a fiafi, o whainga taulanga a fiafi. Ai lele ai lole angeru, ai sau kaprielu, ai sau loa pai mai e a fo ile au auna. Whai pola lo suma le lua na mai na ia o a o whamai tanelu, na ia o a o mai matau tala mai o ia teo. Ai whamai ia upua a kaprielu ia tanielu, na ia whai pola suma lua, tanielu na o sau nei i at oe, o i at oe, e te poto ai. E mataulia o lai wo ta talo o i loe, e fo i le tua, le o le atu i a tānelu i le tua, i anamana onga uma, a le rola mo sau, wa awina mai le tua tānelu, e sau, e au mai le fe awe ave i a tānelu. Fa mai le fai po lusu maltolu. Fa pe atu ka prielu i a tānelu. Na a mata ona e whaatonga, lona winga, o le uwhawafonga e le tua te talo. Ona a mata ona e whaatonga, ona o mai ai lea o le polo inga. Polo inga le tua, i a Gabrielu, e sauloa i le tangata le te talo atu. Mai o lea ua o sau, upu ai anai ai whai polisumatu, o lea ua o sau ai e whai loa atu i atoe. A ua lofa te leina, oe o le nei, ia e loa le upu, know the word, ma fau i le whaaringa. E se la le mana e le sungu tu ilang. Ia a alfa upu e lola e lusu mal whaanga i le. Le la o lusu mal wha. Wa lusu mal wha le ute mana o tati whaitawina. O ngā la le mana au ia Gabrielu ina ia tau mai lo le fina ngalo le tua le na. Nena sauai, mo le fitu se fulu vai o sa. Mai le lusu mal wha. Ua to whaina vai e so sa fitu nga fulu i lo nuu malau a aipa ia. Mai tau mai la upu ia fitu se fulu vai e so sa i lo nuu. Lo luinga o le fe au o le fitu se fulu vai e so sa e mo le nuu pa ia po Israelu. Ia mese lava, ia sa Italia, fa mo le nuu malau a aipa ia. Fa mai la ia lea, e faa muta, faa umai le soltu la fono. Ma faa i ua yang sala, mai tau moi mea ono wai, ono mea tau anga inga, momua, faa umai ia lau soltu la fono. Ta te faa man mulmuria mea vaenga ia. Faa i ua i leanga sala, a oea lea Israel, melona lua na. E fai e fo ili tō ngiola mo ang sala, mo o tō watanga ta Israel. O le melona faa, e faa oina mai e fo ili ami o tonu e faa vavau. 5, e faa mau faa i longa fo ili faa linga ma le valo anga, ia ma le lonono. E faa uina i fo ili mea e sili ona pa ia. Fa mai lea, ia e loa fo i ma e mana tunatu. E a fua mai le o atu o le polo inga.
ia toe whaia māti na e Jerusalema e o atu i le Mesia, ta ua i o vaenga ia, whamai, ta e o atu i le Mesia, lea li, ia o Yesu, e fitu se fulu vai Yesu sa, whamai o i fitu, e fitu vai Yesu sa, ma vai Yesu sa e onunga fulu ma le lua vaenga ngā, o le fitu vai Yesu sa, ma le ongo, ma le fa, ma le ono fulu, ma le lua, e toi whaia i ala tele, ma le pā i ona pō lava o pōpuanga. Ma vai Yesu sa e onunga fulu ma le lua. Ona fasiotia ai lea o le Mesia, ai le aise mea i a teia. O le nuu o le alii o le a maliu mai, ia po le manu fe aile. La tau te wha o matia le a ai ma le malu o lona i unga foi, ua se tā whianga lea. Ua tuu le pule i e whaatafuna ina e o i le unga o le taua. Na te whaatu mawina fo i le whea ngainga i tangata e to tele i le vai Yesu sa e tasi. Le vai ngalong tolu la leo vai Yesu sa mala vai fitu fulu. Maka dio le fiku le ngai mua. O le sia ono sfulu ma le lua. Uongo iwa. O le tasi la le muri mai. E a toa i le fitu se fulu o vai Yesu sa. Whamai, na te whaatu mawina fo i le whea ngainga i tangata e to tele i le vai Yesu sa e tasi. Ai ole vai luanga le mu fo i ole vai Yesu sa lea e tasi. Na te wha ngata ai le tau langa a toa ma le mea fo ai fua. Ei fo i le tu o le malu. Mea i nusia e wha tafuna i nai se ia o i le unga o le mea o tu pule iai. Ma ua wha o i le na te wha tafuna ina. Whai upo lusu mal whai o lusu malono. O lo au mai e ili whata waina o le meta o le vai Yesu sa. E fitu fulu. Lela na lena tata wane e whata tau whamai ua atofaina. Lono inga kai pe o se time frame o se appointment o atofainga winga o se mea o fua. E ele amatanga. E folon whai whamai ua atofaina vai Yesu sa. E fitu fulu i lo nuu ma le aipaia. Luinga ngai whata tonu lava. Ya Israel. Ne fitus fulu vai Yesu La sunga ponia. Ma ngai ke le lo fa ma mai no vai ngale. Te lo ti fai upu o tau i se tau ole. Vai ngalo tau i tanto se fai tau. Ole a tonu ala le wing ole fitus se fulu vai Yesu. Fitus fulu vai Yesu le tatal noi. Wai o a fai tau fo ile tangata fai tau. E fai singa ngumi. Ya ele leo ngam ko ai ti teo se le. La tonu le winga. Mana tele. O le taua i o le malama i meo fai numero. La fa malama mota ia fikas ja fai numero. Vai Yesu sa. A tau le mea tau le vai Yesu sa. La zonga tui lai. O le numero fitu. Lo luinga o le vai aso. Fitu aso. O le vai Yesu sa lo luinga o aso e fitu. Lo luinga o vai Yesu sa e fitu. E fitu se fulu le au fai o vai Yesu sa e fitu. Lo luinga la. O le fitu e te tau ona wha tele i le fitu se fulu. Ona wha se lau iwa se fulu ai lea. Ai o le menta o le vai Yesu sa e tasi. O le vai Yesu sa lea. Po le aso e fitu. Ele upu fa e peru e ka ole shavua ala sungu tuila lo ringo numero fitu e ma fai ona fa nga i so se vaenga lava fa nga ina pe fitu aso pe fitu tausanga pe fitu fo i masina a ole fa nga ina maila i fa dinga Daniel ele fitu aso po ole vai aso a ole fitu tausanga lo ringa e fitu tausanga fa tele le fitu fulu. O moma. E le o le vai aso, pe ona mai o le vai aso sa. Ai a fa ngā le upu e peru o le shavu o le ringo o le fitu tau sanga. Can be any, and finger refer so se mea lava fitu aso fitu a o le mainga la i Danielu. O lo o mai fa tau anga i le fitu tau sanga. Ringa la, a fa tele la. Ia ringa e fa se lau iwa se folu tau sanga.
O ta mai lo le si vaenga o le ta ua o le mele. E tolu vaenga ia vai mai lo sungu tui lai. E tolu vaenga o lo vai mai e le teimi umi le fase lau iwa sfuta usanga. Mua leng ta ua e fitu vai Yesu sa. Fa mai e toe fausia ai le ai o Yerusalema. Lo inga e fitu fa te le fitu fase fulu ma le iwa te usanga. E fase fulu ma le iwa te usanga. Fitu fa te le. O le vaenga mua lea. Ai fai mai, o teimia, e toe fausia ai malu luinga o le piliota lea, o le teimi lea e na toe fausia mai atu tonu o Yerusalema. E tateo o anga i le teimi nga amata mai ai. A le fa mamlamo mua vaenga i e tolu. Ta oro lea, ia, po femena amata mai ai, alo sungtu ilang. O le vaenga mua la, o le fasuma le iwa te usanga lea. O le taimi lea o le ngā luenga a Neemia le whainga o pā, o le ngā luenga a Serupapelu, ia mai Yosua le whainga o le malu, e kawa mai a le whāsuru ma le iwa te usanga lea. Piliota mua lea. O le si piliota, wha mai e whāse fulu, o i onus fulu ma le lua vai a sā, ala zungtu la, onus fulu ma le lua vai a sā. E wha mai e whaatali ai, mo le misia, tu so lonus fulma le lua vai o salea, o le taimi la lea e whaatali ai e mo le misia, a whaatele la le onus fulma le lua ma le fitu lau sungtu ilan. O lona winga, e whaase lau tolus fulma le whaate usanga e maua, a whaupopo whaatasi la le whaaiva ma le whaatolu wha, o na maua ele lau whainga o tausanga, e whaase lau valu se fulu ma le tolu te usanga, makauria la, o le tu whaatisinga la le lua lea, whai mai e tau le mesia. Tono winga la, mai le amatanga o le teimi lea, se ia o anga i le mesia. E ngā le whaase lau varsu ma le tolu te usanga. Ai matauria la, o le au whainga atua le ngā whai le amatanga. E whaase lau iwa sfu. Lo inga la tu e fitu te usanga. A o le langa i le vai o sa le nga uta ua muli a le whai unga o le whai taunga. O le vai o sa e tasi. Mai o le vai o sa e tasi, o le toe o sia o le whea ngainga le atua. O le vai o sa le whai roinga o le vai o sa o le whea ngainga a le atua ma Israelu. O ina o le taimi ngā a fo i wha uma le lei ai le whea ngainga le atua ma lona nu. Ia ngā fo i la le sa wali man ai e mongo mai langa whea ngainga i le nu o le atua o Israelu. Ele vai o sa mulmuli lea, e fitu tau sanga. Kati tala noa i wha mamlamu le vanga lea. Ai mana i al manino le. O fo ile leo o vaenga na langa lenga i sili po le ale winga o le fitu fulu vai o sale o le fitu fulu vai o sale o sumtu lang fase la uiva fulu te usang tu so le taimi a toa le o le fina ngalo le tua a fo i lo ta fenga na watu lo la iele ta pena lo sauni mole o mai o le tomisia aya o le taimi a toa le fase la uiva fulu te usanga na taolo la ia lea i mea ia na ta ue ono e a laiona e mafau fau lo loto i tangata Israelu tu tonu le fase lau iwa sulu tau sanga lea a ele i o mai mea ia e ono mea ia na ta ua mai tonu le o le vai a sale fitse fulu o mea te tau ona i loa Israelu ta pena iai a o le i o mai ia le Mesia o le mea mua e faa umai e lau sori ngā tu la fono. E te liwa tu le lau sunga puni. Tu sala lo mana ia le lo whamata lai no le whaase lau iwa se fulu. Tu sala le whaase lau iwa se fulu tau sanga le ua tu umai. Ia uma le whaase lau iwa se fulu tau sanga le ua accomplish uma po ua umanga whai mea ie ono Na, o mea ie ta pena iai. Ta pena iai. Foi le lau sunga tu ilang. Ai lua lava enga ie vai e mei ono. E ese le tolu mua. Ese le tolu muri. O le tolu mua. Na faa taunu uina i le teimi na maliu ai Yesu. O Yesu na te faa uma le sol tu la fono Israelu. Inga la le koe ki inga Israelu koe kausi sku la fongo isa. Le la asau Yesu maliu mo le la tou. Tongiola po la tu faultang. Na le koe kausia la ko skula fong. Fa mai e fa ngatai, fa umai. Ia lau solingo ngā tu la fono. Lono winga.
O le aile koe kinga inga le koe le koe kinga inga sa isa la ele koe kausi skula fongo. Sau le melo na lua. E sele me mo mo e fa uma le sori ngā tūla fono. O le melo na lua. E fa ai uai maleanga sala. No inga o le me mo mua ia i le koe kausi skula fongo. Aisa la le koe skula fongo. O le sau Yesu. O le alofa tu noa le ao lai tangata Israel. Lua. Fa mai e fa uma e fo i mang sala. Tolu. E fai e fo i mo le tautongi ola. Mea umala ienga fulfill le Yesu i lunga o le sa tauro. I le teimi ina maliu wai. Teimi o le Mesia. A o le tolu muli muri la lau sungutu ilangi. Le aila e a fo i e lafo anga i le lumana i le teimi e fio mai e Yesu. Le kava e kava umai mei e tolu. Piliota o le teimi ina maliu wai Yesu i ae. Ai fasia lo le Mesia ma fa mai wa ese le Mesia o fasio tie le Mesia na o le la o mal temingi o le ai le temi o le lofa tu no o le tu o le vala le o le vai o sa o ngoiva ma le vai o sa fitu fu ala zum tu lang ma la le mai temingi o le lofa tu no le tu mo nu ese o le si tolu la le mulmul e foto a fa tau nu o Yesu ke riso i lona malo, i le malo le mele niuma. True. Nai fe mai, e fa o mai ai le a mi o tonu e fa vavau. Nono inga, o le malo le atua, o le malo le a mi o tonu e fa vavau. Te ulia lau ngai e fatasi Israelu. Ma le e kare sia, ma le aupa ia, po nu ese. I le alofa tu no le tua, le asau fangai le malo le tua. Le aola i le a mi o tonu. E whaavavau, e leise me ka o se ami o tonu e whaavavau, kai mingi langa o lea lava i leanga sala. Lea lo zongu langa. E mo o leo e tau ami o tonu ina. But we are still pressing forward, and we are still surviving, trying to cope ma le ami o leanga, ma leanga sala kai mingi. O le lima, melo lima, wha mai e wha mau wha ilonga ina fo i le wha linga, ma le valoanga. In other words, o le ale to ya ngani valo anga o hangi si valo anga o le a ko ya nga fa mai fa mau fa lo winga o le asil fa uma ele to mana o mia nisi prophecies true aisa o hangi si valo anga o le o sauli tupu failo na malo fulfill na mo Israel ya e manguia e fo imtato nu ese e o fo ila le me mulmuli e fa u ina e fo ile mea e silsili ono paia e mataulia e kuri mua e se ale anti ke riso leo le asa we kam foi fa le anga le malu le tu tuli ese mua e ave ese lo ma fa ngata pu le ngal manu fe ai o le ale mela fai o le ato e foi ia Yesu ina ia fa pe na ona fa pa ia ina le mea e silsili ona pa ia o le tape na kuro le fa le nganga e mau fa tasi ai le atua maona tangata ile malo mo le afe tau sanga lo mleniu. Na tau tala ili, ma tu e fo le mepa ia, e tau tala nga ile, tape na kuro. O le saudinga mulmuri ale a Israelu o le tape na kuro. Na fai longa e o mai temingi fai longa. O le winga la le tape na kuro. O le valo anga le fai tau anga ile malo ke riso ile unga, e fai e le funga ile ne, malo le mleniu. O le winga la le tape na kuro. O le mau fatasi o le tu, o le mepa ia e fio ai le tu, o le mau fatasi ai, ma ona tangata pa ia. O le a whaapa ia ina le vaenga umwale, whaapa ia ina e ai, whaapa ia ina i Yesu, o le a mau ai le sili on pa ia, ai mau ai foi, ma le nuu pa ia, o tangata o le a saufanga i le malo le tu. O zongu tuila. Malo, te lolo manino vaenga ia ua, mana i le wha mamla maina. I vainga i e ono, sauno. Ai, o le si fesiri lau sunga, poni o, whamata o na whiana matai lea piliota. Al piliota leo se fitu se furu te ba yasa. Mana ia. A wala mana ia, wala nta whai tau ina nei. Nei e le whaapunga ngai ai e whaapea. Whai poe fia, los fuma lima. Los fuma lima ngai e whai mai e a fua mai i le o atu o le polo inga i a toe whaia mati na e Jerusalem. E a fua mai, lo inga upu a fua, e a mata mai i le o atu o le polo inga. E matau lia la, no zongu tui lang.
o le polo inga, o mengi o le polo inga polo decree, e wha le lea polo inga ia a mai il tuspa ia. Ai o le polo inga na au mai le whaatonunga, po se polo inga mai le tupo persia e ingo ia arita sesa, arita seta. Ile masina o ni sani le asoiva ili tausanga e whawhalima, PC. Taimi o ne mia. O le aso na avatu ai le polo inga arita seta, ina ia toe fawina a ai o Jerusalema, o le taimi tonu leo le amtanga o le piliota, fa se lau iwa sfolu tausanga, ta pena Israel mo latu Mesia. Al me e tatulo, pena utaua, e fa polo inga, ia, la e vevesi e fo iala au tustala ma le au sikola i polo inga nei, aisa, o le fai mai isi o le polo inga mua, fai mai isi o le polo inga lona lua, nga amata mai e le fa se lau iwa sfolu tausanga lea, ia ma, no fo ale, ia fo ile sikola ia ma, ia fai le taunu unga po le alte mina na taunu uai, anga ili Mesia, ia ese uma, o le polo inga momola zong tuilan. Polo inga kuresa, len fai ele tausanga 5 toluiva, lena pa uai Papilonia. Ai fai ele ol fatu nunga kuresa, ina ia toi foi, na ile no, lua no fai ngā tupu, tolu sumu le ono fai upo lusuma le lua, ma lusuma le tolu. Na fo le tusi e sera rom tau mua, fai mua o le fa, polo inga le akuresa. Polo inga lo na lua, o le polo inga ata riu i tangata o sa uta, e na ia whapena, ia ona, pe whaatitaua ngai, msale umau whaamaramanga ia tua la titi a winga o polo inga ia, pe whaatitaua ngai fo i o le ta whianga le polo inga ata riu la tau ia, no inga ele o se me whaatitau i le toi ati na ino Jerusalema, o Pahama, o le li fo leo, fo i o kuresa lena utau momo le polo inga momo, e whaatitau lana whaatonunga polo inga, i le malu, lena momo tutuli le uri fo i o seru papelu ma ia malana vaenga momo le tawhanga, e o atu loa faile malu, ringa ele la vea i ile autu o le polo inga lea, o le me whaatitau i le toe ati na ina o le ai, o pa. O le polo inga lon tolu, o le polo inga arita seta, na ave ia e sera, tausanga e whali ma fitu PC, nga ele e sera mtau po e fitu. E ele ma le polo inga mulmuli, o le polo inga ale tupu lava lea, o arita seta, na ave la ia ne mia li tausanga e whali ma PC, na ile de mia mtau po e lua, fe mua o le valu, o le polo inga lea, na vatu ina ia o e toe ati nae, ia pa male ai o Jerusalema. Nanga le sau i le whapunga lea, ele o te oa mai se malu, ai wha mai e toe ati nae ia Jerusalema. E whaia le ala tele loinga o pa. Ngai lalo mali whai upu lea whai unga. Wha mai e whaia le ala tele ma pa i ona pō lava o le pōpua ngā. Loinga o le polo inga le tangata leo arita seta. Lea na tautu waina iai ia le tātou tamo ne mia. O le tangata tonua ngā e onga le whātonunga. Lea na amata mai e le wha se lau iwa sfuru tausanga. O le wha se lau iwa sfuru lea e tāpena i mwhaatari tangata Israelu mo le lātou Mesia. Mana ia. Malo. O le si manei mo wale la so o mai ame ngainga ia. O whamatala o fea o neipolo inga esa. Le whalea. Le whalea. Pamata o fea o na polo inga e wha o se polo inga e. Tala whea ngai le lea lau songotu i langi ma le polo inga muli. Polo inga muli polo inga lona wha arita seta lea i le wha lima PC lea so iwa o ni sani na ave le polo inga lea. E tala whea ngai le leia e tusai ma le whaatonunga e te tau na toi fausia le ai Jerusalema si ia o lava ina whaataunuina e le valo anga lea i le whai loa o le Mesia. O le polo, pealanga o tau, o le polo inga kurisa, e whaatau le toi fausia o le maru. Polo inga tā riu whaatau nuu ai, pe o le whaatau nuina leo le wha maonia, confirminga o le, ai le polo inga na watu e kuresa momo, e winga le i le maru, ai le o afia ai le atina ino le ai. O le polo inga momo arita seta le na utawa ne le tupu alea, na ave ia e sera,
il profeta Ezra. Ai whaatatau, fo lea na o le toe fo'i mai o le tāwhianga, ma le tūlanga o le o iei le toe fausiaina o le malu, le matangofia o le malu, pe a uman toe whafowina. Ai fōringa mai, na o le, polo inga muri lava lea. Arita sitang ave ia Nehemia, ina ua whanoa noa Nehemia i le tala na avatu elo na uso o fo'i o hanani lena luatua. A fo'i tau mai o la lava ele i whaia pa Jerusalema. Lea na avatu elo polo inga arita sita, ma ta pena uma arita sita mea uma, ia, ma le livi al kako kamo Nehemia e alu o i skaimi umi. Toi fo'i e whafou mati na Jerusalema. E whetaui le iai. Nai le tusia Nehemia mtau po lua whai mo o le walu pe ai whetauina Samoa ne whiawhi usom tua whawhini. O se polo inga e tāra whea ngai le. Ia, ma le taimi, me se fwoi la le taimi ina whaai ua i le whaase lau iwa sifulu tausanga. A mine le whaase lau iwa sifulu tausanga. O le whaase lau valu sifulu tausanga. O le whaase lau valu sifulu tausanga nga. Na o le vaenga mua ma le vaenga lua lena utaua. Po le fast fulu iwa tausanga, ia ma le fast lau tos fulu ma le fast tausanga. Ai le o la vea ila le vai sa muli po le fit tausanga. Luinga, langa ngai fai mai, se ia o ile mesia. Luinga, se ia o ina fai loa mai le mesia. Awa voilele va baila lo sungu tuilangi e fetau i le ale le polo inga lea ma le fa punga le se o le mesia o le fesili o ana fea na fa i lo ai le mesia e ma tau dia fo o Yesu e tol sanga o Yesu fa i lo o ye o le mesia tol se fulu tau sanga Yesu ai amata na faila na ngā luenga fa misionare uma le tolu tau sanga fa meisi e tolu ma le afa tau sanga. Ai fatu ati e atu Yesu le asini. E anga i Jerusalema. Le valo anga le profeta o Sakaria le tau poiva fai u poiva. Me iti e mai fo le asini e fati la au ma la upama ma. Ndea na fa tau luina i le tau sanga lea ti a tolu se folu ma le tolu. A le masina lava fo i leo nisani. E ui ese aso. O le aso tolu o nisani. No fa tau no ai. A le masina lava lea. Na ato le lei lava iai le fa se lau valu se fulu ma le tolu tau sanga. Lono winga. Wa fa ilo ai le mesia. Wa o ina le fa tansa fa atali itanga te Israel. Po ai le lato mesia. E tu sa ma le valo anga ale lato perfeta o Sakaria. E iwa fa upo iwa. Ai ke ile vai mai. O ti atul te mai ti ngasareta. Tamai titi la ho lele lonta mal ka muta. Ia nganga la yonga pe ke ima tu ho lele ma yele le ofo le amaze fo lele. Ia ai onga le tonu le lato perfetanga. E le ai ma sesi lava tanga te ele asini mauru fale atu tonu Jerusalem ma le pa ma le gate le la fo le ship gate. E nate ele son ke quase nga le royal nga o se tangata le ai nga tupu o sauta e ti atu ala la ke lo yo se fa mario sauta fa ele fa pero ko inga mo mako se le lo ala pole misia ka ko ye fakila lama ka lai ka ko ofu ma folai ia nga so nga ka inga ko ya ke lo ka yutai ala le o nga nga lai ese la ko inga misia la ke lo ke me ki le nga fa nga mai ile kwa fa le ile pa pof ile fa pof la tu misia la fa ka ri sa mai le langi se sa ma tautia le la u fa ta luina i tonu la volia sole to le le ia le fa se la valus ful mal to sanga fa mai le ona la tu fa siotia le misia anga ia la fa u po lusu malon ia man ka dia fo nga uma le lau pama i le sa lau pama. Ai aso farele, nga le tfaso na vai. Ai lato fasiotia lo. O in fasiotia. Nga fasiotia e tangata Israelu. Ai fatino e Roma. Ia. Ia, matauli. O vai keim kongu ala le. Luinga o ie fulfiola i le tele o neimea. O le aso la o le lau pama i le tausanga le no vetuai. Ti a tultolo.
na ti mai Yesu le asini anga ile a Jerusalema o le aso sana fai lo ai o ile Mesia o Israel o i fo ile Mesia o le lolaki ia le lana na iloa ile aso le ana ile fa punga ngai fa mai ilalo and the Messiah will be cut off in mai fasio tia ile o le Mesia ia a lele uma ka usanga fiku lo inga ko fiku le ko mo e wi ala le o fa te no meia o ma liu le Mesia o fasio tia le Mesia a le ai ko le fiku ka usanga le ai ka fa ka di el lumana malo ia o te lo o le o mala te lo o nei a te le fa mata lai no o mai ai fai upu e tau fai upu fulono lo so pon ma nei merenga tau mulmuli an nei o le to ele fitu tau sanga le mulmuli a wal fitu tau sanga mulmuli o le la vai pe tau me lo ka ko e te vai tanga mai yo e vai tanga te lo te tonu ina la to fa mai su o mon sa nu o mon fa tau ina a pe ai ma nei vo ile si menga lo sunga pasta fo le o te tonu ngai manga ile fai punga fai pun muli al tam tapule le sau fo ile sau fama te laina wale fa mai na te fa tu ma wina fo ile fenga ngai tanga te to tele ile vai a societasi o le vai luanga le mu fo ile vai a na te fa ngata ile taulanga kasi nga me manga ia a to ma le me fo ifuina e ai fo ile tu o le malu me ino si fatafunai se ia o ile unga o le me o tu pule iai ma ua fao o ile na te fatafunai manga yo me pe fa mala mala ia wai faisinga fo ile sina complicated fo ia ka ngumi le kiki o le mele ia ai mo ngite mi bana roka ka ngor sile ma ne tele ai fa mam la mal vai ngalo sunga famun tala ese o mal tele o tel tununga makore fo e tolu mo me views ngai me uma tolu a views la le tele no la ingisi views ale views mo me ka o tangata fo e tel tonu ile vai no taimi o le tua male tangata fo le tatu te tel tonu i tatu ngai o tangata kirisiano o teimi vai ina o le tua ma le tangata. E lea la tatu te tonu i vaenga a mata mai lava i le teimi o le tua ia ma foelele ma atamu. Sfate te ingole ma teimi o atamu. Sau leo le whea ngai ngā le tua ma Abraham o ruinga vai fo lelele vai le i tangata ia tangata poto ia le tatu te follow ai tatu te tonu ia taimi vai ina o le tua mal tangata sau le taimi Abraham mo le tua o le whenga sau le taimi o Mose mo le tua taimi o le tua fo i matavita o matu taimi o tu la fono ai o mai lo fo i taimi o le whenga fo le tatu te ia i vai taimi nei o le la tatu te vava aianga i se vai taimi o le piliota le tatu te vai taimi ngeni tuilangi o le vai taimi o le piliota o le piliota o le alofa tu noa wa le fa pe ni tangata isa me ua vai le ia le piliota po o le vai o saonus ful male ia ma le piliota lona fitu ful ai mataulia se ua leva na si la fia e le tua o le afasia lo natali lo le Mesia o le afasia le Mesia le o le au mai si le fia le tu e tu sai mani upa na si le fia fo ila le tua e na te tuina se ava noa monu ese au le tau tala le pol kalame le tua ma lona nu le mea atoa le tata noa i fatawa ia Israelu ma le nu o le tua amin ma le tua o le pol kalame le tua alo la ua ave e seina lo le Mesia maua loa ma le ava noa e tu uai le taimi o le alofa tu noa le tua monu ese le la o ma le taimi le nei o le taimi le nei o le alofa tu noa le tua ua maua le ava noa nu ese na e fai tau fo ia le tusi a ta o le tusi ai fo ia a roma o lona mata upo e sfurma le tasi ila usuntu ilangi na manino mai e ina le tu wava no le tua mo tangata nu ese
le ile valo anga fo ile ia po le upu fa perfetanga le tu le olive vao ma le olive le tato le olive vao na ia le utala nga le mta usuma tasi o tusi aroma mai ole fate eseino Israelu mta ulela o le fo le tele o me le anga Israel o a fo ila le la to fai unga no fai fasioti le misia me umaya na la vele fate eseina le to Israel le temine ma le fa salanga na ave o ta fanga o fo ila le sita fanga le na tupulti a fitu fulu la sungu tu ila o le to sala vale o le tua ona o le fainga Israelu o le Mesia po Yesu ke biso le na laion fa ta ape lo langi a to le fa to e fa fo ia to le to le tasi valu fa tasi va valu no umol to lo na lo langi a ele taimi na to ele to monu ese na fa mai le fa upo lusu malimo awale au soe o te loto ina ia to lo le nei me lilo ina ne i to fa fia poto le te utala Paulo i tangata nu ese lai tono le kale si Roma mai wa fa aina loto Israel o isi Israel se i o ina uru fale mai le ato to nu ese ana uru fale fea uru fale ile lofa tu no le uru fale ile me o sa ni ele tu le taimi ni ta tu te ia fa mai le fa polo suma le ono ona fao laina leo Israelu ato uma lo ringa nga uma o le piliota o le taimi nei mai le tua monu ese e toi fo ia le tua e toi fao laina lo na nu e fao laina leo Israelu ato uma e pe ona tusia e maliu mai le fao la mai siona ma te leo la toi fio mai o Yesu e fa apitoa fo ia le saule o e fito e fio mai Yesu pe a uma le fito sanga o poponga le vai sa mo muri le e sa we fa ola Israel pa mai e fio mai siona langa o Yesu e sa tu vai sion ile mongo sion ile mongo oliven sa wele isiona lona no fali ia fa mai nate fa te e seina le a mio fa le mata ia Jakopo po Israel la vale fa mai o la ta we foi polusu mo fit o la u fo ile nei fe ngainga mai la to pe a ave eseina e a la to anga sala telo ngai la ve mai na ta tu langa o lunga le fai upo e suma le fitu ngai al wai fa mai ua nga u eseina fo ile la o le olive ai tu nga pa me fa pipi e fo le nga pe nga draft ai o ka ko nga ile olive sua le le lo maka ko aisa o le fea ngainga lea Abrahamo ua maua lea manoa tātou langa o le manuia nga ave Abrahamo e manuia o mai ale lo lang e le o ngalo i le atua lana fea ngainga ma Abrahamo fa mai o oe e manuia ai nga malava lo inga e le nga Israel e la vea i mungu ese ringa i ele teimi e tua i ele tua lea manoa i tangata nu ese aina ia fa penao na ofi mai tutonu langa e lofa le tua i lona nu e lofa fo i le tua i tangata uma ne ala e maua i le amano tātou lau sunga tu i langi ai ole vai a Samuel Burili lau sunga tu i langi ole fitu lava le tau sanga ole fea ngainga le tua malona nu ole tau sanga fo olo fa ingoa mai ole tau sanga o pua ngā e rin pua ngā la iti o pua ngā a mese le afa mulmuri o pua ngā e ngata e pua ngā ai le ngata fo ile e fai ngoa isi skola o le taimi o tau sang amino vai taimi o le piliota o le anti-keriso ia po le manu fe ai foi o nei ele valo anga sa we foi tono le tatu sile no fai tau tani elo iva fa mai e saule li po le prince ia mantaulela o le prince ai e sau mai tono Roma o le nu ule sa we anti-keriso lea na ia fa atafuna ina Jerusalem le malu le tua le tia fitse fulu ia po le tangata leo le teitei au ingo ia tito fa meisi o le kaisa sa kaisa ia ai fa meisi o le nao se teitei au sa ia le nama i teimi o le ali ile sau le fo e ta ua mai i le tatusi fa mai ai le tangata e sau i le lumanai o le ali i fa mai e sau o le nifo la i titi lea na i mta upu fitu le ntata no ai le vaso ntu atu le fa upu e van fa mai o le nifo la i titi a little horn e sau mai le malo lona fa po le malo le Roma wai loa foi o ia le tuspa ia o le anti-keriso
le fo e fai ngoa mai o le manufi ai. Lea sa whaataunu uina le tangata le o tito le ata po se whaatanga o le tangata le o le asau le lumana i lau sunga tuilangi. E na te whaia mea o le a whaatafuna ina ma whaalenga ina le manu le tua. Ia pe o le tangata le o tito sa whaataunu uina le whilangalo le tua le whaasalanga na whaia Israelu ona o le lato whaatamala e le Mesia. Lena whaia le tawhianga lena salalau e pe on tata ua lau sunga tuilangi. A tātou te whaavai tasi anga le tangata le antikeriso la sunga tuilangi. O ia lea, e sautu tono le piliota lea, na te wha mautu ina le whea ngainga matangata, e whai mai, e wha mautu ina le whea ngainga matangata e to tele i le vai a susai, tasi, le i le tāwhai taunga le whea nei, o lo wha te taula lea i le antikeriso le rumanai, e le o tito, ele o le li fo le lo a fo io anitioka e fania len tata o le aso lente nei a o lo fat tau a ngai ile antikeriso e sau lumanai e sau le antikeriso o ia le sau e na te tape na ina masainia ia le whengainga fa mai o whengainga matangata e tele a o le whengainga ma Israelu whengainga matangata i Uteia o le a whai e tu tonu o le fitu tau sanga muri le e tātou te wawai e lumana i lau suntu i langi. O le whengainga e whae saingia o le file mu. Ia e peita iane. Ia o le a tueta le peina lava le antikeriso. Lea whengainga pepelo. Whae ngō le whengainga oti e perfetta. Perfetta o le whengainga tuai. Ai na te toe whaaleanga ina ma toe solia le whengainga lea. Ile o ngā tu tonu ngā le mu. Le tau mai e i whamai. O le vai aso sa fo e tasi. O le vai luanga le mu fo i o le vai aso sa e tasi lea. Na te wha ngata ai whai ngā taulanga. Lo ingo le mea alman whai lea. E sengi le whenga inga manai tangata i Uteia. Ngai tangata Israel. Ai o atu le o ngā tu tonu le taimi le ala ala asa ua le manu whai mo ia. Makau ria o le wha mamla matul me le se le tāua. E lua manu whai e tāua man tusi whaalinga. E mtau pusuma le tolu. O le whenga inga o le manu whai e sau mai le sami. Ma le manufi ai sau mo le fanua. Ma te olera le manufi ai sau mo le fanua. O le perfetta pepelo. O le tai loto. Ai manino le lei o le tangata is a spiritual leader. O le manufi ai le fa mai sau le sami. Ia, tātou e fo i ta wha punga lenga iei. O le sami o le wha poputonga o le meo lo au wha tasi iei tangata. Luinga, o le tai malosi lea ma le tangata matautia lea o le tātou te le lopo ai. Ai saula le tangata le mulmulu mai. Awa umana ta pena tu le tai lotu lea. Ma le tai lotu foi leo lea e te tonu o ia lea nga ki saingia le. Lea foi whenga inga leo le file mu whase se Israel. Ta pena i tangata. Mo le sau o le. O le tangata tonu ale ta o le tangata o le ami o leanga ma le manu fe ai le antikeriso. Le sau mai le. Mai sami ya. A saula le tangata lea lau songotu ilang. O le tele i o mea e, o le asaula i e whaia. Nai tau le lua te Salonia, ma tau poe lua, whai poe tolu mo le wha, o le asaula tangata o le amio leanga. Ana foi tau le whaadinga e suma tolu, whai poe valu le sau le tangata lea mai le sami. O le whaapunga o lo iai i nā lena e visilia nei, i le i tu o le malu. O le iai la i loa ai le mea inu sia ma whaatafuna inai. Ma o le mea leo le la atupu. O le asaul tangata le mai le sami, le tangata le tai lea. O ia foi leo le antikeriso, o ia foi leo le manufi ai. Whaangata whai ngata ulanga anai tangata i Uteia. Uma, le aise me toi, whai makori foi koe whai le maru lon tolu o Israel. E le tel tununga e toi whai le maru lon tolu. Maru mua len whai Solomona, maru lona lua len whai Serupapelu. Ai ele maru lon tolu e tel tonu e toi whai. To yel malu to e fai lai tu tonu la amtanga o le fitu tau sanga lea. Tei mi o sai ngā whengenga pelo ia. Fa se e ai ngai tangata ma Israelu ma. O le afso soani le manu ai ma. Fa boptonga ma longe ia Israelu e pe ia me mo i me uma ia la fai. Ai muri ane. O le o ngā tu tonu. O le ai loa la mea ma te uti e fai el tangata. Fa ngata fai ngā tau langa. E o fo ilai de ka le sia ma le tai lotu le malana. Ma kanta tangata ia o le ale o le sitianga o le a fai pe ala tu tapo inga ma pe fodinga ma la unga lu fa tasi mal man fai e ko fa di mal man fai ko pingi ai sa o le e mal man fai o le mele o le fonga la zong tuila o le worship
Mga o worship matuata ngata no nofo lungo fonga elele. Ilona fata ngata. Ta pua ia tu ia tia. O le winga la fa punga lea. O mea inu sie fata funa ina. Esa. Ele ngata o le a faile no fo le li le wings ele lopo fele tu o le malu le a failo no fo li. Ma fai mai o ia o le keriso moni. Ai o le ai loa ai fo i mea ele lea. O taulanga e fai e puaa. Taulanga e osi tangata. Maka rio mea le lea. Mea umai anga fai e anitioka epifania le ntatau. Mea umai le atoe ali ali. Lea fo i lai ta ua i Yesu le mata upo lusu ma faa fo i po suma lima famai pe a outou loa le me inu sia e mawha atafuna ina ono outou loa lea wa o mai popoanga maka ura amakanga ngā me ta o popoanga ma mafa le tolu ma le afa tau sanga le toi famai o kou matala le aisa a outou loa le mea e inu sia e wha atafuna i aisa ma Yesu au kou wa airo le tangata lea o le aia toi whaia taulanga i me le lea o le ai ta ofi fai ngā taulanga e toe le aisesi e toe ta po i mai a te aulungo fonga ele o le aifo uma ia te ia ma faifo ma faila na maka ma faila na sawa ma fapo longa tangata uma i lungo fonga ele ono to lolea o le amtanga langa popo nga maf langa maka ukia la le tolu ma le afa mo le muri le toe ya maka ulia la songtu la ya ke mi nga o le si tianga o ave le kalesia Yesu wa se longa lava e se le kalesia on to a mata lole o le fitu tau sanga o popo ngala o sungo tuila mano wai o le ngapi ngalo ya le fitu tau sanga le fitu ve samun muli le o mana ia le manino maima wal mana ia te le fata tianga o le vaenga le wai e sa le mana fo fa mata langa o le mero sa no ele tolu mo le afa muli le o le tolu mo le afa mua ia pe o le sa lo ka mai fa se mai tanga tolu mo le afa mua pe o ia o menga video kanga ka o popo nga mama la sung tu la pinga o singa fe ngainga ia mo fairinga ruenga le perfecto pelo le build le fo le ia le atmosphere le ia ma le organization me o mala fa kawa morsifi le la mun mai fa ia mana ia te la sunga poni wo foi le mo fa fon for tanto tunu e fo linga mai ai ile foi le ile ma ile tilo foi le fionga le tua ile ngato tu setani ile mo tu se faling ia wai pena sauno wai on me monia ia o le wo ia Yesu te mine ile ia tatu tanga tu se o tatu le kalesia so ile fa punga foi le o tanto o le ava ale to afia va so you know ile il fa puinga ngau tanto le pride so lo movinga tilo foi le ai e lua ia e pe foringa mai e lua va a Yesu e sa una fa e pe foringa mai e lua na va o tanto le kalesia po tanga tenu es le ala ka ki sa ungi fa fe lo a Yesu le temi wai le temi fio mai ia le kemila lo sitia o le temi langa e sa Yesu e avelanga langa pride mo ta le kalesia le lai tanto mai sura ioi ai le penga tau o molola le fito sanga mulmuli le ona to e saulo le langa second coming e saula e batulanga pride polanga va mo ile o Israel wale to inga o ba pena tau o valo sunga pon e pe inga tonu ale termina o mal fito sanga le poponga ole ato e foi mai ai ke riso Yesu i lono so mataurile nga tala no fo mata tala no mana ia for tu sila fo ia Roma sulta sila nga fa tauna nei tu sa o le la to sa Yesu la sa Yesu mo fa ftai o le mo la mo tanto sa Yesu le lo fala le o le tu ia ta tu tanga tu es ia ta tu tele o kapkele anga ila il fitu va sa mo muli le e o mole mele wa avele le aba avele aba ka ko le ta tu le aba fa po Yesu ona lolo le fito sanga le o le poponga ale 7 year of tribulation to fio mai Yesu fio mai langa va tangata mo langa va mo ia langa sau ja ale pionta Israel na sau ai ke o te na Israel langa mo ile mo tanto so e ia ta ula bi falling mai o langa va le o tanto le il te mine ia ona to sau le pe umale pe umale city pe umale 7 years wa kasi le melo sunga poni pi o la fu ie ai fa no mo fu tala no al telo tangata
ele kalango ele sikianga e kalango fa mai o we le ka fa kali de ele to fio fa lo mai the second coming ai to no manino ma mala le me yelo e se le sitianga ese le mele o le to fio fa lo mai ese kasi nga me kaunga mangingo fonga le fa fonga ho tato walanga ke rope ke fa longo ele menga atala norto te o foi ia foi launga e tala noa lava ile toi fifa lo mo Yesu ai misi a kor sikianga uso wala ko te kingal sikianga o le second coming ese ia event ia lu o le mangi ngomene fionga le tu la sa nanga vanga o le tala noa tu foi le se tulanga e luania va Yesu lo sung tu lang se ke fo ave se tanga fa pe fa ya miola Yesu a le mea ia sa le ia pe atu ia I va nga luo to fio mo Yesu a le mea ia tasiale le va fa po Yesu ese taimi e sa wai ese event a o lo inga ufale I tonu le malo ke biso e tasiale mana mea Yesu langa celebrate o le winga nga o le malo le millennium o le banquet e celebrate ai mo le afeta usanga le tu fata sia lea o Yesu malana mana mea ai sa o le leilanga e ese le te misa o Yesu mo lana e kalisia so feita o atu o le mta o pulima la usungu tuilang o le Efeso o lona fai po lusu ma le lima e na maninu mai ale ia fo le tulanga la le kalisia le fio mai Yesu e fai mai o tau tane, ia o tau alo lofa atu ia o tau lavava. Wha peo ke riso fo i ona lofa mai de karesia, ma fo ina mai e ia te e whai mona sui. Ina ia wha ia inai, ina ia wha maina, I le wha ta e le ina I le vai a toa ma le upu. Ina ia ona tu ina atu o ia te ia. Oi o ia te, tu ina atu ele e karesia, o ia Yesu ke riso. Fa mai ole e kalesia e mata ngofi e lava. E le aiso naila, e le aise pona, le aise maa numi po se tasi mea whapena. A ia pa ia, ma ia le pona. Ma te o lela, lefta au mangtala noa mai ia paulo I le avama le tane ole. Ole unga li I e tu inatu, lesi ma, tu ile lesi. Ai o mai e paulo le winga ma le autu mo le main context o lona manatu o le tu ina atu lea ele mana mea o ia o wa mama iai ile fa to a fa ia va o ke riso Yesu il te mila le ole o le maftanga ia le si tianga e se la te mila ai sa o le lo sa ngantu ila na avelo tato ile fo le si tianga ato e fio a Yesu ma le aupa ia. Ama taulia. O lea e fio ma Yesu mo le mea whaapitoa lama. E sau Yesu mo Israel. Mo lonu. Aisea. Sau tonu a Yesu le teimi o le o whaasangsanga atu umama te tau ngā fili a Israel ula a whaumutia. O le aim na a fili o le atua. O le nu o le atua. E koe wipe tasi e se a Israel e peo le melenga e mo malti a fitu furu leang fai e tito. Leanga mkwa le aie e ase Israel I le map. A le aim po le autu le o le malo o satani po le manfiai. I e whaubutia Israel. E fio tonu me ala Yesu. Ia o mai le solo I Eufrate o mai I le meta o maketo ia le osfainga o le au mai fa umti Israel au le se o kwa vulnerable a Israel te minga o le se la to mem fai fa mai o nga se fa fine fo le o tuli fa tausi o solo ele fo el kala ko ja o mtwa vai ai saulo Yesu e fio mo lo Yesu no o mo fa o fito sangale fio mo lo Yesu fa le la vein me ko ngala nga le fa tonu ina fo le si sa dinga le ai tanga te Israel me te o tongiola o le redemption o ina tonu ai fa tonu ai Yesu le melena o le fa o leina po le fa sauina o tanga te Israel mai o la to fili e lua la ve ina fa Israel na polo na lu ia pola na mana me moni foi pe ne sauno fa o leina le tino toe fa o leina fa le nganga fa o leina fa le ngaisa o le ali liu Israel mo la to fa pe o Yesu la le tatu fata malai mai ai o tatu tu a o le fo won to fa le me mto tie mo tatu ona la ve ina tatu la ilo se si kwa le ia ma se si a excuse Israel pa o le mea
talia lo Yesu. They all accept Jesus. Millions and millions of Israel and Jewish people will just get on their knees and receive Christ as their Messiah. And that's the big harvest. All say, selingam tau tielna lo suma na tuilang. Ole mea le a fia le tua ya Israel. La fai loa le matau tia le tua. E la via ilo na nu. Ya ke loa la sa wal tu se faling. Ai ko ke le fa Israel. E le kan kongwa. E maa e ke ea. Le lai na ulo tua i lumol no fo fam sino. Sina le tua. Fa tasi ai matangata uma ole ala to. Lango atu le manufi ai te ia ke riso Yesu. Ia e pe manga ia le pasi momola so tu langi pe on tatal no. Mana ia le si tiang ai sia. O le e mani so foi te wina le si maule fai waina. Ai sau so ai fia vala au mai 9 minutes fulu e toe ia na vala au mai le ia wal mta au pulang o lenta fa o matu ai fia vala au mai ia na vala au mai le al tusi momole te saloniela sunga tu ilang. Esele mana ye fa mo tu ai ia le si tianga le tatal no ia po Paulo ya Tesalonia ta upo mo Tesalonia ta upo fa no fa upo fulu male tolu anga ila fa mai au te loto ne yo to lole au soe ile mta upo ye o moe tanga te ye on fioti o ya Kristo ina ne yo to fa no pe o ise le isola to fa moe awa a faita to te tonu ua maliu Yesu mo to tu mai fa pe fo na au maia ele tua fa tasi maia ue o moe ona o keriso selmana ia ma tu te fai tu foi le nei me ya tu to le fionga le li le fionga le li lama ale li o i tato o e ola matutoe pe a toe fio mai le li tato te le mua i e o moe moe fia mua tu iao le mea lai e ia Yesu fa mai sumalono awa e fio mai le langi fio mai awa e fio ifo mai le langi le li lava male alanga male leo le angusili male pua le tua e mo fo ona toi tu mai o e woti o ya keriso ona fa fo se ile ona ave na e o i tātou o e ola matutoe fa fonga lai upu tāua ia fa tasi mai lātou i ao ina ia whitai ai maleli i le vadi mnimo po o awa ia ona tātou fa tasi pe lava lea maleli o le nei ia o tau wha maro siai wha mawhanwhana i nei upu o le fisiri, e sa mea o le ale o me Yesu i le mongo o live e tusa o lona toi a fio whārua mai. Ana whamai o au. Langa ese event. I longa il sitianga le? Il sitianga. O le fio mo Yesu, il sitianga. A vela na mana mea, vaenga mua o lana mana mea. Wheloa i le au. E wheloa i au, e sitia. E watu il sitianga, wheloa i au, na avele a Yesu. Ma nganga o tangata o le ato e tutu mai, na whioti o ia Yesu, atasi mtangata o le aola pea, o la ia Yesu, sitia lea. A e whawhel vaenga mulmuli. Ia, o vaenga mulmuli le ntatal noe lau sung tuila. O le fio mai leo Yesu, tu vai le maungo olive. Ia, ma fio mai ai, e le tu sa e o le, fai to e sa e ma fio tu tonu Jerusalema. Ia, ma fai e loa lana, ia, langa ministry po meo lo tutoe, e tusa o lona to e fio mai. E wha uma, lau sungu tui langi, o Yesu, e le uma i alanga ministry. Mali. Wa uma le tele o mea ta ua e maise le wha o le tanga Samoa. Wa uma le tele o vaenga e pe ona valo ia ma perfecta ina e whenging tuai. Ai e isi valo anga maisi perfectanga, perfecta o le whenging tuai, fo i ala sungu tui langi, perfecta o le whenging tuai. E le i wha taunu ina lava Yesu. E fitu sa uninga tangata Israel. Ia, pete ane la use furu te minge langa o whapopo. Ia isi sa uninga, ai fitu a sa uninga whapitoa. O whataunu ina Yesu sa uninga e wha. Ai toi toru le tu toi. Whataunu ina Yesu sa uninga e wha pe o le Paseka, o le Pentecoso, o sa uninga o whalao le whafiteina, ma le sa uninga o ngale e tea. A o le si lato.
Au lesi lato, ele I whātau nuina. O lea, o ili ngā pū. Lea lai whātali e tātou, i lea. Ili toi e fio mai o Iesu. Ai le ngatelna, o le meta o le tōngiola. Taimi fo lea lua ile, ia arona po lea whaitaulang siri tono le mesi silon pa ia avel taulanga mo le nuu, ia maia, malona inga. Sauninga langa alo na lua le toi, sauninga mo mua, o ini ngā pū, o I whātanuina, o Iesu. Sauninga so o mai ei, o le fo eri whātanuina Iesu, o le a, o le tōngiola. Le sa o Iesu, fio me Iesu, la veai, tangata Israel. Ia, atonement. Ia, ma le sauninga muli e fitu I sauninga. Ole sauninga o fale aptanga. Po le tape na kuro rena uta ua. O le alte mi whatau ua na sauninga Israelu. Ole ma lo ke riso le millenniuma. Langa luingo le upu tape na kuro. Ole mau whatasi o le atua I le mea pa ia o lo fio ai. Whatasi mona tangata. Kai pe o le tape na kuro foi lenga whea vea I mai tunga vau. E tu ulfale ia tu waile atola au o le atua le na. Mesi siro no pa ia. Ai whawhere nu o le atua e kempe whata milo ai le atola au le. Elise si aru kong nga o le au skaulanga. Mese le whaitau lang siri alo zungtu ila. Ai ia whaangumela lei e kempe si o le vaenga lea. Ia asifi fo ili si o ngā vau. I o le mea le o le in order lava. Sava vali e o atu foi e kempa lonuinga. O le fale aptanga ia po le tape na kuro fo I po le mele te utala mai ai. O lo te utala mai I le mau o le tua. Ia, te lolo tavala au, paulo le tavala. Le uto e me ia tua. Ia, toe te umfoi mai. E nai minute e tolu ia toe. Ia, ni te utoai te le mai. Ia, wa mata fo na fai wiu. Ia, le tapo le krame. Ia, fa talofa te tatu wala au. Talofa. Tatu wala au. Talofa atu poni ma tuilangi. Talofa lava. O ele sauno? O Antonina. O talofa Antonina. Alo? Ia. O awede misia ia tau por kalame au tele wala au atua. Ia. Ai, ele sa ofesili a na au whawhitai o muli atu. Ile maana ia o whaamaramla manga o le mata upu mai ai taimi utua na I sei o mai. Ile nei foi po. Whawhitai te le lava mo le whaamaramla manga o le. Por kalame ai mai se fori tu sia tanielu. Wana ona whaitau a iai. Ia ai mo ia e le malamalama ai whawhitai te le mo le whaamaramla. O le fitu tau sanga se I o mai foi. Whawhitai te le lava mo le whaamaramla. Tai, Antonina. Ia manuia te le lua ngalu e nganei polo whaatu mo o lua. Ia, whapena fui o le tina, alofa te ratu whawhitai lango mai, whamanuia le tua, soi fui Antonina. Matalofa atu, matalofa rista atu walau rea? Ia, matalofa atu lo sase. Oi, maloloto. Malo soi fo maumale, ta wata e nei taimer po malulu, talo foi a sautu le foi. Sase ala o se fesili, ai se eu liel vasta fona na la mamma lo manasta lo langona. Sai se sale vala le vala wina foi le o le angol perfecta ia tanielwa a o ia Ioane. E sai milen avelaina e o Elena ave Ioane le ngang po ia. Sai se sa fa linga vaenga lea. Pola solo finangalo ai fa stai tele mo mata po nei po. O ka se mata ngofie ngale nganga fa stai. Okay. Malo se tari atu le vai aso le la oficina. Ia. El vai aso le la leo la koe alwe ko ka ko por kala no mana ia nei po. Langa no emo merka ko mori are la uma. Ia alo fatele le Loloto. Tunga pa person no falo familia le aso no wal tele vave ia per fa un ale nga pa ia. Familia le aso nei polo fumo sau. Tu fase for Loloto. Ia tu fase for. Nasau ia awa me ia tulo ia o fanga tai vo ilo zumu tu lang ia mo le atu lenga fa tai il ne fia fele pa ia malo fo si tatu tu no mo le atu lenga fa tai fo ia la tu tau foi mai ia bisi fo ini si sa fanga mai ni fia fi e fina ngalo fa tai tele la val lang mai
sang whaamanuia le tua i le paia ma le malo si o tātua tunu. La whais tātua te talo, whaaftei le tua. O whaoma le Paul Kalame le fiafi. Ia lava oi. O lovi inga lava i maua ma i sitia oe. O lau upu o leisisi e lama atu toa una oe te si le fia me uma o onga me se foi o tusi nei fa Apol Kalifa le tua ma tu te whaafitai le tua e lau upu le ne fiafi tau le ma tu mana onga le tua ia o ngā wha o ngā ia iese tā ua le ngata o tangata ia ma ua foi vea lau upu e whai lea ma whaamanatu ia i mātou ele i uma Paul Kalame ele ngata molo nu o Israelu ia ai fa pe foi nu ese le tua mai le fa tua mai le malam lama le poto ia i matou te su e i mo matu lo me uma tu solo fina ngano le tua misio valo anga ma upu fa perfitanga le tua ia apena ona mana mi ma ua lo so swani i fa ngaina i pea wa le Paul Kalame misio lo ngaluenga ai le ngata foi le o tangata ia fa tupu le nau tupu le fifia fa ngolongo ia ufiongo pa ia ia ina ia mfai ona mātou wola ma tau sia ma whaia lo fina ngalo e ala i lau upu fa mnuia i mātou le nei po maise o tangata le tua anga le lei vai aso mfufonga uma ia tu mau pea le vi inga ia oe le tua te male alo ma le nganga pa ia nei o aso uma e o le whaava vau ono i Yesu amen ia Samoa o le tātou Paul Kalame nā ni foi vai aso e whaamoe ia o le a tātou toi mafuta mwhei loai e le vai aso fau whai taulau tuspa ia pe afu e fia mai le tātou Paul Kalame tā nielu lom tāpu se fulu ia luatu ai manas fumaltasi nei te ua tātou o iai ia mo nei fiafi au tō auna nei sungat whawhengenga ia tuilangi ia mo lau tangata poni whanoti wha soi fuia mo nei taimi God bless.